Бүлүү куоратыгар быйыл Кыайыы 70 сылын көрсө өссө биир историческай памятник туруоҕа. Дойду оборонаҕа министерствотын кытары уһун кэпсэтии докумуон үлэтин кэннэ суолу баттаһа Уһук Илиҥҥи регион байыаннай чааһыттан тааҥка кэллэ. Тиллэн иһэр байыаннай техниканы аара суолга биһиги корреспондеммыт Алексей Семенов тоһуйан көрүстэ. Социальнай ситимҥэ нэдиэлэ устата күүлэйдээбит тааҥка бүгүн Дьокуускай куоракка 6 күн устата Комсомольск на Амуре куораттан айаннаан кэлбит Т-5 тааҥканы Бүлүү улууһун дьаһалтата 2 сыл тухары туруорсан аҕалла. Дойду оборонатыгар орто тааҥканан биллэр Т-5 мааркалаах тааҥка 1905 сыллаах оҥоһуллубута. Бу тааҥка аан бастаан Египет государствотыгар 6 күннээх сэриигэ кыттыыны ылбыта. Онтон бүгүн Саха сиригэр кэлэн Бүлүү куоракка пааматынньык быһыытынан туруоҕа. 580 ат күүстээх, ыйааһына 36 тонна. Маннык тааҥкалары СССР саҕана Бүөһанаҕа сылтан 79 сылга диэри уопсайа 23 аҥаар тыһыынчаҕа тиийэ оҥорбуттара. Сүрүн уратыта оччотооҕу тааҥкалартан атомнай буомба дьайыытыттан харыстыыр туспа көмүскүүр оҥоһуулааҕа. Онтон билигин тааҥка ис өттүгэр киирдибит. Т-5 тааҥка башнята диэн ааттанар. Билигин мин олорор миэстэм уруккута командир олорон салайар миэстэтэ. Онтон бары билэргит уонна көрөргө курдук тааҥка билигин даҕаны кыралаан үлэлиир. Ол аата бу мин билигин бу эрийэ турар малым башнятын эргитэр ручката буолар. 6 күннээх айан устата хас тохтобул ахсын хаартыскаҕа түһэрбиттэрин кэпсиир Т-5 тааҥканы аҕалбыт Андриан Неустроев интернекка тарҕана охсубутун соһуйа истэр. Бэл диэтэр WhatsApp-ка тааҥканы Украинаттан илдьэ иһэллэр диэн сурах кытары тарҕаммыт. Танканы военнай частан тиэммитим. Онно таллары диэх хайдах баарынан. Онно аара стоянкаҕа дьон бөҕө түһэр. Байыаннай чаас бэрэстэбиитэллэрэ кэпсээбиттэринэн тааҥка ханнык даҕаны сэриигэ кыттыыны ылбатах, сүрүннээн үөрэтэр чаастарга полигоҥҥа сүүрбүт. Техниканы туттаралларыгар стволун эрбээн, кэннинээҕи корпуһун быһан ыыттылар. Биһи Т-34 танканы көрдөөппүт. Онтуккутун буоллаҕына хомойуох иһин билин уже биэрбэт буолбуттар этэ. Дьиҥнээх боевой постка турбут танка. Вот это билигин кэлэн кинини оттон сууйан-сотон, вот краскалаан, вот туруоруохтаахпыт. Саха сирин ханнык да улуустарыгар тура илик пааматынньык буолуохтаах тааҥканы оборона министиэристибэтэ буор-босхо бэлэхтээтэ. Салгыы тааҥканы Бүлүүгэ тиийдэҕинэ реконструкциялаан турар сирин оҥорон Кыайыы күнүн көрсө туруоруохтара. Алексей Семенов, Анна Васильева, Виталий Абрамов, Иннокентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа, Дьокуускай.